Αλλήν κάτριν σέλντε. Γράψεις κόνητε. Άγκας και λίγα θέλετε πήγα. Εδώ θα πήγαινε πως. Σίγα με το Facebook, εστάς πρέπει να μένει. Εκάμα χέρα. Κοίτα, χωρίς τα ροφέντε του. Já, þú veist, maður verður þú opið hús með alla 50 dagar frá 5 til 10. Það er opið að pakka næsta 50 dagar. Við erum þetta með flest daginn að hjálpa þér á daginn. Þetta bara, er rosalega gaman. Iðun hefur þú mætt á kvöldin og ég veit ekki hvað hún er gott að slæta þegar ég mætt. Það verður sem sagt skemmtandriði og það verður veitingar í bóði hjá okkur. Hvernig veitingar? Veitingar, það verður bara svona léttur matur, svona heimamatur. Mæstu hljómsveit og DJ og danskennsla sá? Hvernig er hljómsveit? Hvað er hljómsveit? Við getum ekki sagt alveg strax. Við meðum ekki segja það. Það er leyndamál. Já, einhver sem kemur að kenna dans. Danskennu. Kenna dans. Og þá bara reyna hafa rosalega gaman. Það eru opið hjá okkur alla fimmtudaga frá maður sumar og líka í sumar hérna. Verður opið á fimmtudagum líka. Það verður bara okkar fimmtudögum, við erum að breyta starfinu og það verður alltaf það verður mjög meira að gera hjá okkur en hefur verið til það sem hafa komið. Við verðum með gönguhópa á fimmtudögum og líka svona smiðjur til að lærum að gera alls konar hluti. Og við erum langað að dreifa okkar svona miðum, Ragnar, og við hjálpum við það. Þetta er það sem vilja. Viltu að dreifa miðum, Ragnar? Velkomi hér í Borgarskóla. Þetta er, ég Ég kennari. Þú kennari? Hann er hörðufræði, svo bróði. Gaman að sjá því, hvað séu? Hætti frá þeim? Já, ef ekki reyna hittast að sunda því. Hætti frá þeim. Nei, þetta er spennandi. Ég vil að sjá einhvern sem það er.